Чи пысӑк пуянлӑх чун-чӗре илемӗ, ырӑ та пархатарлӑ кӑмӑл. Аван хаклӑ та ытарайми телекуравҫӑсем. Ҫирӗппӗн утма Аслӑ Турӑ ҫуралнӑ кун парнеленӗ ятпа ӑшшӑн саламлама васкатпӑр. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма хапӑл туса йышӑнсамӑр. Ку эрнере эсир тӑрӑшнипе тӗпеле ҫитнӗ пӗрремӗш салампа паллашар. Аннеҫӗм, пире вӑл чун ӑшшине парса юратса ӳстернӗ. Пурнӑҫра пӗрремӗш утӑм тума пулӑшнӑ. Малашнехи ӗҫе те алла илме вӑлах сӗннӗ. Ыррине кӑна вӗрентнӗ, ӗҫе хӑнӑхтарнӑ. Эпир юратнӑ аннемӗре, Патӑрьел районӗнчи Сӑкӑт ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те унтах пурӑнакан Дария Семеновна Гусаровӑна 85 ҫултарнӑ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Мӑшӑрӗпе ҫемье ҫавӑрса тӑватӑ хӗрпе виҫӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ, пурне те пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Шел пулин те, мӑшӑрӗ вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Халӗ 14 мӑнук тата 17 мӑнукӗсен ачисем ӳсеҫҫӗ. Хаклӑ аннене, кукамай асаннене ҫут ҫанталӑк тивлечӗпе, ҫемье телейӗпе ӗмӗр савӑнса пурӑнма сунатпӑр. Вӑрӑм ӗмӗр пурӑнма ҫутӑ раскал ҫирӗп сывлӑх пилесе ҫак сӑмахсене парнелетпӗр. Аннеҫӗм, сан ӑшӑ куллу кун-ҫула ҫутатать, ырӑ сӑмаху кӑмӑла уҫса ярать. Эс пуртан пирӗн чун савӑнӑҫпа тулать. Санпа юнашар юрату хӗлхемӗ вӑйланать. Тавах сана эс пурришӗн. Февраль уйӑхӗнче Тоня хӗрӗн те ҫуралнӑ кунне. Ӑна та эпир чун-чӗререн саламлатпӑр, ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Саламлаканӗсем хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем. Чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, Сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ой сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ой сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сантара пӗле тӑрса, вӑйӑри пек савӑнса, миҫе ҫын каланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери хитре, пулӑттӑм ялан пӗрле, юратнине палӑртса, юрлар пӗрле ал ҫупса. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх сывлӑх, телей сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма! Ек! Нарӑсӑн 22-мӗшӗнче пирӗн аттепе анне Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Мишеркасси ялӗнче пурӑнакан Николай Иванович тата Василиса Гавриловна Трифоновсем хӑйсен ылтӑн туйне паллӑ турӗҫ. 50 ҫул пӗр-пӗрне юратса, хисеплесе пулӑшса пурӑнаҫҫӗ. Николай Иванович 1900 хӗрӗх ҫиччӗмӗш ҫулта Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Мишеркасси салинче ҫуралса ӳснӗ. Ҫартан таврӑнсан 1969 ҫулта Канашри педагог училищине вӗренме кӗнӗ. Кунта вӑл хӑйӗн пулас мӑшӑрӗпе, Канаш районӗнчи Йӑлмачча ялӗ хӗрӗпе Василиса Гавриловна Гавриловӑпа паллашнӑ. Николай Иванович физкультура уйрӑмӗнче, Василиса Гавриловна кӗҫӗн класс учителӗсене хатӗрлекен уйрӑмра вӗреннӗ. Аттепе анне 1972 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ҫемье ҫавӑрнӑ. Ҫак ҫулах вӗсем Николай Ивановичӑн тӑван шкулне, Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Мишеркасси вӑтам шкулне ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Каярахпа иккӗшӗ те аслӑ пӗлӳ илнӗ. Николай Иванович Чӑваш патшалӑх университетӗнчи истори факультетне вӗренсе пӗтернӗ. Василиса Гавриловна Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнче вырӑс чӗлхипе литература филологи уйрӑмне пӗтернӗ. Пирӗн аттепе анне хисеплӗ, ырӑ кӑмӑллӑ, ӗҫчен, шанчӑклӑ ҫынсем. Ҫавӑнпа ӗнтӗ атте нумай ҫул ертсе пыракан должноҫсенче ӗҫленӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗн КП агитаципе пропаганда пайӗнче, Искра колхозри парти комитечӗн секретарӗнче. 1982 ҫултанпа Мишеркасси вӑтам шкулӗн директорӗ пулса 20 ҫул ытла тӑрӑшнӑ. Ун хыҫҫӑн Хӗрлӗ Чутайри Пантьӑк тӑрӑхӗн администраци пуҫлӑхӗнче ӗҫленӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та тӗрлӗ обществӑлла организацисене ертсе пынӑ. Вырӑнти халӑх ӑна хисеплесе темиҫе хут та Хӗрлӗ Чутай районӗн Пантьӑк тӑрӑхӗн депутатне суйланӑ. 2002-2005 ҫулсенче вӑл Хӗрлӗ Чутай районӗн депутатсен канашӗн председателӗ пулса ӗҫленӗ. Хӑйне шанса панӑ ӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫласа пынӑшӑн ӑна Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш патшалӑхӗн Хисеп грамотисемпе наградӑланӑ. Николай Иванович Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ, ӗҫ ветеран ятсене тивӗҫнӗ. Василиса Гавриловна Мишеркасси вӑтам шкулӗнче 40 ҫул ытла вӑй хунӑ. Унӑн та ӗҫне кура тивӗҫлӗ наградӑсем сахал мар. Хӗрлӗ Чутай районӗн Чӑваш Республикин вӗрентӳ ӗҫӗн грамотисем, наградӑсем. Ӑна аслӑ учитель, Раҫҫей Федерацийӗн пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан хисеплӗ ӗҫченӗ, ӗҫ ветеранӗ ятсене панӑ. Николай Ивановичпа Василиса Гавриловна икӗ хӗр ҫуратса ҫитӗнтернӗ. Вӗсене ура ҫине ҫирӗп тӑратнӑ. Иккӗшӗ те аслӑ пӗлӳллӗ, ҫемьеллӗ, пилӗк мӑнук, икӗ кӗҫӗн мӑнук ҫитӗнет. Халӗ аттепе анне тивӗҫлӗ канура пулин те хайлармаҫҫӗ, хур-кӑвакал пӑхаҫҫӗ. Чӑх-чӗп те сахал мар. Юратнӑ аттепе анне, эпир сирӗнпе мухтанатпӑр. Эсир пирӗншӗн чи ҫутӑ тӗслӗх. Ҫак уявпа сире чун-чӗререн саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Савӑнаканӗсем икӗ хӗрӗ, кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑванӗсем, тӑхлачисем. Пурнӑҫ ҫулӗ пачах такӑр мар, Ыррипе хура-шур юнашар. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Куҫ тулли ачисем речӗпе Саламлаҫҫӗ уяв ячӗпе. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, Тав туса ашшӗпе амӑшне. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, Тав туса ашшӗпе амӑшне. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Савӑнаҫҫӗ пӗрле мӑнуксем, Пирӗн атте-анне сӑнлисем. Хӗм сапӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Хӗм сапӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй. Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле. Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй. Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле. Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй. Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле. Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй. Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле. Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ҫут тӗнчере чи хаклӑ ҫыннӑмӑра, кукамая, аппана Людмила Николаевна Тряковӑна 65 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Вӑл 1957 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Йӗпреҫ районӗнчи Сехнер ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пирӗн анне 11 ачаллӑ ҫемьере ҫут тӗнчене килнӗ. Вӑл часлӑ пулнӑ. Шел пулин те, Гена шӑлӗпе Светлана йӑмӑкӗн пурнӑҫӗ кӗске пулнӑ. Людмила сакӑр класс пӗтерсен Йӗпреҫре ҫӑкӑр заводӗнче ӗҫленӗ. 1977 ҫулта Пысӑк Упакасси ял каччипе Петр Сергеевичпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем виҫӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Шел пулин те, Елена хӗрӗ пирӗнтен вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Аслӑ хӗрӗ Таня Вӑрнар районӗнчи Ҫӗрпел ялӗнчи ҫыхӑну уйрӑмӗн ертӳҫинче тӑрӑшать. Иккӗмӗш хӗрӗ Оля Мускавра Лукойл менеджерӗ пулса ӗҫлет. Кӗҫӗн ывӑлӗ Андрей Салехард хулинче фирма уҫнӑ, ҫынсене пулӑшать. Пирӗн анне Пысӑк Упакассинче 27 ҫул пӑру пӑхнӑ. Аттепе анне ӗҫ ветеранӗсем. Паян та кил-карти тулли выльӑх-чӗрлӗх пӑхаҫҫӗ, май килнӗ таран ачисене пулӑшаҫҫӗ. Мӑнукӗсен ҫитӗнӗвӗшӗн савӑнаҫҫӗ. Сӑмахпа та, нухратпа та хавхалантараҫҫӗ. Аннеҫӗм, сывлӑху ҫирӗп, ӗмӗрӳ вӑрӑм, утас ҫулу такӑр, вӗҫес пӗлӗтӳ уяр пултӑр. Мӑнукусем куҫ тулли телей парнелеччӗр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗпе кӗрӳшӗ, ывӑлӗпе кинӗ, мӑнукӗсем Кирилл, Лерӑпа Татьяна, Сергей тата Игорь, ултӑ йӑмӑкӗпе икӗ шӑллӗ тата тӑванӗсем. Ан васка ытла тӑванӑн лашуна кӳлме. Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗ. Юратнӑ аннене тӑхлачӑна Ольга Алексеевна Анисимовӑна ҫуралнӑ кунӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Аннеҫӗм, кашни куну савӑнӑҫлӑн пуҫлантӑр. Ҫӗр ҫинче мӗн пур ырри сан валли пултӑр. Эпир санпа савӑнатпӑр, мухтанатпӑр, юрататпӑр. Ольга Алексеевна 1958 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Элӗк районӗнчи Изванка ялӗнче йышлӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Шкул пӗтерсен Шупашкарти ҫыхӑну техникумне пӗтернӗ. Элӗк салинче мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен ӗҫленӗ. 1980 ҫулта Сурӑмвар каччипе Петр Тихоновичпа ҫемье ҫавӑрса икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратрӗҫ. Ачисем виҫҫӗшӗ те аслӑ пӗлӳ илчӗҫ, ҫемьеллӗ. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче ӗҫлесе пурӑнаҫҫӗ. Ольга Алексеевнӑпа Петр Тихонович тивӗҫлӗ канура пулсан та пушӑ лармаҫҫӗ. Кил карти тулли выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, ачисене тӑванӗсене пулӑшаҫҫӗ. Вӗсене пурте ачисем те, тӑванӗсем те, ял-йыш та чӗререн хисеплеҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Вӗсен кил алӑкӗ пуриншӗн те уҫӑ. Саламлаканӗсем ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, тӑхлачипе хӑти, мӗнпур тӑванӗ. Ыррине кӑна сана сунатӑп. Сан ҫуралнӑ кунпала саламласа, сан пата паян ҫитме васкатӑп. Пӗр ытам шап-шур чечек ҫыххи ятса, сан пата паян ҫитме васкатӑп. Пӗр ытам шап-шур чечек ҫыххи ятса. Чи хаваслӑ кун, ҫуралнӑ кун, кӗреке янратӑр юрӑпа. Чи илемлӗ кун, ҫуралнӑ кун, тус-тӑван ташлатӑр кӑмӑлпа. Чи хӗвеллӗ кун, ҫуралнӑ кун, чечексем эс ешӗл пӗр ытам. Чи телейлӗ кун, ҫуралнӑ кун, ырлӑх-сывлӑх юрату сана. Пирӗн ҫывӑхра ыр ҫын пулсассӑн Пулӗ ҫак тӗнче чылай илемлӗрех. Пӗр-пӗрне телей анчах сунсассӑн Пурнӑҫ пулӗ улӑхри чечек пекех. Пӗр-пӗрне телей анчах сунсассӑн Пурнӑҫ пулӗ улӑхри чечек пекех. Чи хаваслӑ кун, ҫуралнӑ кун, кӗреке янратӑр юрӑпа. Чи илемлӗ кун, ҫуралнӑ кун, тус-тӑван ташлатӑр кӑмӑлпа. Чи хӗвеллӗ кун, ҫуралнӑ кун, чечексем ес-ешӗл пӗр ытам. Чи телейлӗ кун, ҫуралнӑ кун, ырлӑх-сывлӑх юрату сунам. Сан ҫуралнӑ кун хӗвел йӑл култӑр. Саламлаччӑр тӑвансем ыр кун сунса. Сан ятпа телей курки шеп тултӑр. Хӑнусем ташлаччӑр юрӑ юрласа. Сан ятпа телей курки шеп тултӑр. Хӑнусем ташлаччӑр юрӑ юрласа. Чи хаваслӑ кун, ҫуралнӑ кун, кӗреке янратӑр юрӑпа. Чи илемлӗ кун, ҫуралнӑ кун, тус-тӑван ташлатӑр кӑмӑлпа. Чи хӗвеллӗ кун, ҫуралнӑ кун, чечексем ес-ешӗл пӗр ытам. Чи телейлӗ кун, ҫуралнӑ кун, ырлӑх-сывлӑх юрату сунам. Ырлӑх-сывлӑх юрату сунам. Ырлӑх-сывлӑх юрату сунам. Хаклӑ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир юратнӑ мӑнакая, асаннене Вӑрнар районӗнчи Ҫӗньял Явӑш ялӗнче нарӑс уйӑхӗн 23-мӗшӗнче кун ҫути курнӑ халӗ Вӑрнар поселокӗнче пурӑнакан Мария Лаврентьевна Лаврентьевӑна 85 ҫулхи сумлӑ юбилейпа чӗрери чи ырӑ туйӑмсемпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Пурнӑҫра хура-шурне сахал мар астивнӗ Мария Лаврентьевна. Ачалӑх вӑрҫӑ вӑхӑтне килнӗ пирки мӗн пӗчӗкрен йывӑр ӗҫе кӳлӗнме тивнӗ. Ачаранах колхоз ӗҫне хутшӑннӑ. Каярах Вӑрнарти ҫӗр фабрикинче мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен тӑрӑшнӑ. Ӗҫ ветеран ята илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Шел пулин те юратнӑ хӗрӗпе ывӑлӗ тата мӑшӑрӗ вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗҫ. Ҫак йывӑр самантсем чунра тарӑн йӗр хӑварчӗҫ пулсан та пуҫа усса лармасть Мария Лаврентьевна. Кӑмӑлӗ уҫӑ та ырӑ пулнӑ пирки кирек кама та яланах пулӑшма хатӗр. Ҫулӗсем сумлӑ пулсан та ҫу кунӗсенче тӗрлӗ пахча ҫимӗҫ ӳстерет. Ҫурт-йӗре тӗреклӗ тытса тӑрать. Тавах сана ырӑ кӑмӑлушӑн, пире яланах ӑшшӑн та хапӑл кӗтсе илнӗшӗн. Эпир сана юрататпӑр, хаклатпӑр, хисеплетпӗр. Канлӗ ватлӑх, ырлӑх-сывлӑх, пархатарлӑ вӑрӑм кун-ҫул, ҫутӑ раскал тата тӗнчери мӗнпур ыррине сунатпӑр. Ҫавӑн пекех нарӑс уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Надя мӑнукӗн те ҫуралнӑ кунӗ. Ӑна та ӑшшӑн саламласа ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу, юрату, тулӑх пурнӑҫ, иксӗлми телей сунатпӑр. Кӑмӑлу яланах хавас пултӑр. Шухӑшланӑ ырӑ ӗмӗтӳсем пурнӑҫланса пыччӑр. Таня кинӗ, Надя мӑнукӗ, Сабина кӗҫӗн мӑнукӗ. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпех, хатӗрлентӗн кунӗпех. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каять-ҫке сӑн-пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каять-ҫке сӑн-пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусӑм ҫиттӗр сан хавхалану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил-вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ӑнӑҫу, телей сунатпӑр хисеплесе юратса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑв пуррипе савӑнса. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, Юратнӑран та юратнӑ ҫыннӑмӑра Тутарстан Республикинчи Черемшан районӗнчи Лагерка ялӗнче пурӑнакан Мария Николаевна Семеновӑна 70 ҫулхи юбилейпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнма таса сывлӑх, тулли телей сунатпӑр. Ӗмӗр сукмакӗ сан яланах таса та ҫутӑ пултӑр. Малашне те тӑван килӗшне упрама Турӑ иксӗлми вӑй-хал патӑр. Юман пек ҫирӗп сывлӑхлӑ, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗрлӗ пулма иксӗлми телей, тулӑх пурнӑҫ, ӑнӑҫу сунатпӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр. Эсӗ пирӗншӗн ылтӑнран та хаклӑ. Саламлаканӗсем ачусем, кинӗпе кӗрӗвӳ, мӑнукусемпе кӗҫӗн мӑнукусем. Аннене паян ҫуралнӑ кун, Унран телейли ҫук та пулӗ. Ҫут уйӑх пек сӑнӑ-пичӗ ун. Пӗтӗм кил-йыш ӑна саламлӗ, ӑна саламлӗ. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса Кӑмӑлтанах ырсунӑнса, Анне сана юратса, юратса. Эс куҫ ытарайми илем, Умран нихҫан та эс ан татӑл. Сана ялан упрать чӗрем. Эс нихӑҫан аннем ан ватӑл, аннем ан ватӑл. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса Кӑмӑлтанах ырсунӑнса, Анне сана юратса, юратса. Сивӗ хӗлте ӑшӑ санӑпа чух Ҫиҫсе вылять питре йӑл кулӑ. Санран хакли никам та ҫук. Анне пулсан ҫак пурнӑҫ тулӑх, ҫак пурнӑҫ тулӑх. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса Кӑмӑлтанах ырсунӑнса, Анне сана юратса, юратса. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, Сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса Кӑмӑлтанах ырсунӑнса, Анне сана юратса, юратса. Савӑк вӑхӑт тӗлне пултӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Ҫӗр ҫинчи чи хаклӑ юратнӑ аннене, асаннене кукамая, Патӑрьел районӗнчи Ҫӑлатӑк ялӗнче пурӑнакан Вера Федоровна Чурбановӑна сумлӑ юбилейпа 80 ҫул тутарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр, ҫӗр ҫинче мӗнпур лайӑххине кӑна сунатпӑр. Пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе хавхаланса утма ҫирӗп сывлӑх, уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫе ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, куҫ тулли телей тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ раскал сунатпӑр. Сӗтеле ҫӑкӑр-тӑвартан ан татӑлтӑр, кӗрекӳ яланах тулли пултӑр, ҫӗнӗ хӑнусем килсех тӑччӑр. Санӑн пурнӑҫ ҫулӗнче ырри анчах пултӑр, хурлӑха та, савӑнӑҫа та юратнӑ ҫынсемпе пайлама сунатпӑр. Ыр сунакансем ачисем, кинӗ, кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Ну, мӗне тӑванӑмӑрсем, алла О! Килсем, килсем, тӑван патне савӑнма, ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлама, кӑмӑла уҫса тӑванпа калаҫма, чун-чӗререн юрласа та ташлама. Инҫе ҫула, инҫе ҫула кӗскетсе, килтӗм, килтӗм вӗри лашине кӳлсе, хӗпӗртесе тӑванӑм кӗтсе тӑрать, хапха алӑкӗсене уҫса хурать. Курка ҫине курка килет, пыл сӑри ман питӗ хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Тӗрлӗ-тӗрлӗ хаклӑ ҫапла парнесем чысласа параҫҫӗ сана хӑнисем. Кум-хӑта тӑхлачӑ пӗтӗм тӑвансем, килне ҫитнӗ кӗрекене кӗрӳсем. Вылӑ вылянтарать хӑйӗн купӑсне, тапӑртатса ташлать чӑваш ташшине. Куҫа кӗрет савӑнаҫҫӗ кӑмӑлтан, пӗтӗм тӑван-тӑван панчӗ пухӑнсан. Курка ҫине курка килет, пыл сӑри ман питӗ хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Курка ҫине курка килет, пыл сӑри ман питӗ хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Ырӑ кун пултӑр, Елена. Телейлӗ вӑхӑт тӗлне пултӑр, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Юратнӑ аттепе аннене, асаттепе асаннене, кукаҫипе кукамая, Петр Николаевичпа Тоня Михайловна Комиссаровсене чун-чӗререн 80 ҫулхи сумлӑ юбилейпа саламлатпӑр. Анне кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче, атте вара нарӑс уйӑхӗн 23-мӗшӗнче паллӑ турӗ ҫуралнӑ кунӗсене. Вӗсем иккӗшӗ те Тутар Республикин Пӑва районне кӗрекен Рункӑ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ял ҫинче ячӗ-сумӗ те чыслӑ вӗсен. Петр Николаевичпа Тоня Михайловна ӗмӗр тӑршшӗпе Тельман ячӗпе хисепленекен колхозра вӑй хунӑ. Икӗ ывӑлпа виҫӗ хӗр пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Паянхи кун сакӑр мӑнукпа тата ултӑ кӗҫӗн мӑнукпа савӑнса йӑпанаҫҫӗ. Аттепе аннене чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал сунатпӑр. Ӗмӗр сукмакӗ вӑрӑм та такӑр пултӑр, телейпе тата тулли пурнӑҫпа пурӑнма сунатпӑр. Аттепе анне пурӑннӑ чухне хамӑра пуринчен телейлӗ туятпӑр. Сире кӑҫал 60 ҫул пӗрле пурӑннине паллӑ тума Турӑ кун-ҫул патӑр. Саламлаканӗсем ывӑлӗсемпе хӗрӗсем, кинӗпе кӗрӗшӗсем, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем. Тарӑн варантӑм та ҫырла татрӑм, шур чул ҫине ларса ай майларӑм, шур чул ҫине ларса ай майларӑм. Анне улпут майри, атте улпучӗ, мӑшӑр мӑкӑнь ҫеҫки хамӑкӑнӗ, мӑшӑр мӑкӑнь ҫеҫки хамӑкӑнӗ. Аттепелен аннен пахилӗхне шур пир варне хурса хай чӑркарӑм, шур пир варне хурса хай чӑркарӑм. Анне улпут майри, атте улпучӗ, мӑшӑр мӑкӑнь ҫеҫки хамӑкӑнӗ, мӑшӑр мӑкӑнь ҫеҫки хамӑкӑнӗ. Юр шурӑ та тӑвансем ҫиҫме юрамасть, тӑванӗсем лайӑх пӑрахма юрамасть, тӑванӗсем лайӑх пӑрахма юрамасть. Анне улпут майри, атте улпучӗ, мӑшӑр мӑкӑнь ҫеҫки хамӑкӑнӗ, мӑшӑр мӑкӑнь ҫеҫки хамӑкӑнӗ. Анне улпут майри, атте улпучӗ, мӑшӑр мӑкӑнь ҫеҫки хамӑкӑнӗ, мӑшӑр мӑкӑнь ҫеҫки хамӑкӑнӗ. Пирӗн юратнӑ анне, асанне кукамай Комсомольски районӗнчи Нӗркеҫ ялӗнче пурӑнакан Ольга Антоновна Грачева нарӑсен 23-мӗшӗнче 85 ҫул тутарчӗ. Вӑл ӗмӗр тӑршшӗпе ырми-канми ялти хуҫалӑхра дояркӑра тӑрӑшнӑ, ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ медале тивӗҫнӗ. Василий Петрович мӑшӑрӗпе тӑватӑ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Тӗпренчӗкӗсене мӑшӑрлантарса сакӑр мӑнукпа тата ултӑ кӗҫӗн мӑнукпа киленет. Шел пулин те, Василий Петрович паянхи кунччен пурӑнса ҫитеймерӗ. Пире чун парса тӗрӗс-тӗкел пӑхса ӳстернӗшӗн, ӑс панӑшӑн ҫире ҫити пуҫ таятпӑр. Сан сывлӑху тӗреклӗ пултӑр, ҫӑлкуҫ пек тӑтӑр вӑл тапса, телей хӗвелӗ саншӑн ҫунтӑр. Ҫапла калатпӑр ыр сунса. Юман пек ҫирӗп сывлӑх, сурпан пек вӑрӑм ӗмӗр иксӗлми телей сунатпӑр. Саншӑн ҫутаттӑр илемлӗ ҫут ҫӑлтӑр, саншӑн ҫӗклентӗр ӑш-пиллӗ хӗвел, савӑк саркайӑк ҫӗн юрӑ ҫураттӑр. Ырлӑх, телей кӳтӗр ҫак юбилей. Ольга Антоновна Грачевна саламласа Ольга Лукова шӑранаракан Пурнӑҫ тытӑмӗ анне юрра парнелеме ыйтатпӑр. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр. Ӑнланӑр ӑна. Йывӑр чух юратӑр аннене чӗрӗ чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, Сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне Такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне Такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗрӗ чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗрӗ чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗрӗ чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗрӗ чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Пирӗн анне, асанне кукамай Серафима Васильевна Петрова нарӑс уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче 95 ҫулхи ҫуралнӑ кунне паллӑ Вӑл Муркаш районӗнчи Хурӑнкасси ялӗнче ҫуралнӑ. 1931 ҫулта унӑн ашшӗпе амӑшне тата икӗ пиччӗшне Ҫӗпӗре ӑсатнӑ. Тӑватӑ ҫулхи пӗчӗк Серафимӑна кӳршӗ ялта пурӑнакансем усрава илнӗ. Вӑрҫӑ пуҫлансан колхозра бригадирта ӗҫлет. Кайран трактористсен курсне вӗренсе тухса ака-суха тума пуҫлать. 18 ҫултан кӳршӗ ял каччи вӑрласа каять. Ҫемьере сакӑр ача ҫуралать, тӑватӑ хӗрпе тӑватӑ ывӑл. Вӗсене ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратаҫҫӗ. 1977 ҫулта мӑшӑрӗ шел пулин те вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Анне йывӑр кунсене ӗҫлесе ирттерчӗ. Унӑн медальсемпе тав хучӗсем нумай. Чи пысӑк награда вара 1999 ҫулта Раҫҫей Федерацийӗн саккунӗпе килӗшӳллӗн ҫемьене таса ят таврӑнни. Аннеҫӗм, вӑрӑм ӗмӗрӗнте нумай хура-шур курма тиврӗ пулин те, эсӗ пуҫна усса лармарӑн, халӗ те пушӑ лармастӑн. Пире яланах тутлӑ апат-ҫимӗҫпе кӗтсе илетӗн. Пире чун парса тӗрӗссе килӗштернӗшӗн, ӑс панӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Сан сывлӑху тӗреклӗ пултӑр, ҫӑлкуҫ пек тӑтӑр вӑл тапса, телей хӗвелӗ саншӑн ҫунтӑр, ҫапла калатпӑр ыр сунса. Саламлаканӗсем тӑватӑ хӗрӗпе тӑватӑ кӗрӳшӗ, тӑватӑ ывӑлӗпе тӑватӑ кинӗ, 22 мӑнукӗ, 32 кӗҫӗн мӑнукӗ, икӗ кӗҫӗн мӑнукӗн ачи. Тӳлек те ӑшӑ ҫил ман тӑван ял ҫинче пур пирӗн савнӑ кил ун ҫичӗ чӳрече кашни чӳречинчен пӑхать пӗрер тӑван ҫав ҫичӗ чӳрече Телейлӗччӗ ялан, кашни чӳречинчен пӑхать пӗрер тӑван. Ҫав ҫичӗ чӳрече телейлӗччӗ ялан. Анчах тӑван килсен саланчӗ ҫичӗ ҫул. Ӗмри иртет иккен, миҫе-ши иртрӗ ҫул. Кашни чӳречинчен ҫав ҫичӗ ҫул енне халь тин кӗрет пӗччен. Шур тутӑрлӑ анне кашни чӳречинчен ҫав ҫичӗ ҫул енне халь тин кӗрет пӗччен. Шур тутӑрлӑ анне кил умӗнчи йӑмра чӳречерен шаккать чӳречене вара анне уҫса пӑхать тен вӑл чӗнет мана тен йӑмӑка чӗнет ҫичӗ енчен вара Хуравласа кӗтет, тен вӑл чӗнет мана, тен йӑмӑка чӗнет. Ҫичӗ енчен вара хуравласа кӗтет. Тен вӑл чӗнет мана, тен йӑмӑка чӗнет. Хура-шурне курма тӳр килчӗ ҫӳресе. Манӑн талисман, вӑл ҫичӗ чӳрече. Кашни чӳречинчен пӑхать пӗрер тӑван. Ҫав ҫичӗ чӳрече ан сӳнтер нихӑҫан. Кашни чӳречинчен пӑхать пӗрер тӑван. Ҫав ҫичӗ чӳрече ан сӳнтер нихӑҫан. Ҫав ҫичӗ чӳрече ан сӳнтер нихӑҫан. Хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аттене, асаттене Патӑрьел районӗнчи Алманчӑ ялӗнче пурӑнакан Леонид Федорович Васькина ҫуралнӑ кунӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Нарӑс уйӑхӗн 26-мӗшӗнче вӑл 80 ҫул тутарчӗ. Аттен пурнӑҫӗ ҫӑмӑл килмен. Ача чухнех ҫурма тӑлӑха юлнӑскер пӗчӗкренех ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ. Вӑл кӗтӳҫӗре ӗҫленӗ, комбайнпа ҫӳренӗ, суха тунӑ. Ятарлӑ пӗлӳ илсен механизаторта вӑй хунӑ. Республикӑри чи ӑста механизатор ята илнӗ. Шкулта ачасене трактор предметне вӗрентнӗ. Колхозра инженер, унтан бригадир пулнӑ. Нумай ҫул арманта тӑрӑшнӑ. Ӗҫре палӑрнӑшӑн атте тав хучӗсемпе медальсене тивӗҫнӗ. Вӑл Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ял хуҫалӑх ӗҫченӗ. Атте, эсӗ пирӗншӗн пурнӑҫ тӗревӗ. Эсир аннепе пуртан тӑван киле килсех тӑрас килет. Сӑмах май аттепе анне пӗрлешнӗренпе чӳк уйӑхӗнче 50 ҫул ҫитрӗ. Вӗсене ылтӑн туйпа та ӑшшӑн саламлатпӑр. Тавах сире юратнӑ ҫынсем хӑвӑрӑн пилӗпе пурӑнма вӑй-хӑват хушнӑшӑн, ӑс-тӑн панишӗн, ӗҫ майне вӗрентнишӗн. Эпир сире чукун ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр, ирхи сывлӑм пек таса та ҫутӑ кун-ҫул, хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Аттеҫӗм, юбилейпа саламлатпӑр сана. Сывлӑху ҫирӗп, пурнӑҫу вӑрӑм пултӑр. Кашни утӑму ырлӑхпа, ҫутӑ ӗмӗтсемпе тултӑр. Ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Салампа мӑшӑрӗ, пилӗк ачи, кинӗсем тата мӑнукӗсем. Атте, ларсан эс юнашар, чуна уҫса сӑмах хушар. Санпа чухне епле аван, эпир телейлӗ эс пурӑнан. Эс Пирӗн ҫывӑх ҫыннӑмӑрӑн, аннен, асаннен, кукамайӑн, пӑянамӑн, аннен Патӑрьел районӗнчи Ҫӑл Атӑк ялӗнче пурӑнакан Антонина Васильевна Осипован ҫуралнӑ кунӗ. Юратнӑ ҫыннӑмӑр 80 ҫул тутарчӗ. Вӑл Анат Тӑрмӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пирӗн анне ҫӗнӗ сӑпайлӑ, хастар ҫын. Вӑл ҫав тери ырӑ чунлӑ. Унӑн тума пӗлмен ӗҫ ҫук та пулӗ. Ачисем кӑна мар, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем те чунтан чӗререн хисеплеҫҫӗ ӑна. Унӑн ӑшши пурин валли те ҫитет. Юратнӑ ҫыннӑмӑр, ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр, аннемӗр, канлӗ ватлӑх, шухӑшланӑ ӗмӗтӳсем пурнӑҫланса пыччӑр. Ачусемпе мӑнукусен пархатарне, тӑванусен хисепне малашне те туйса тӑмалла пултӑр. Юратнӑ аннемӗр, асаннемӗр, кукамай, аппан, тӑванӑмӑр, ҫуралнӑ кунпа илемлӗ юрӑ йышӑнсам хӑвӑн тӗпренчӗкӗсенчен, тӑванусенчен, ҫывӑх ҫыннусенчен. Пурнӑҫ урапи ҫинче кам мӗнле ларса пырать, пурнӑҫри телей ҫинчен тепӗр чух шутлаттарать. Лавӗ тулли пулчӗ-ши, лаши кутӑн пулчӗ-ши? Шалтӑр-шалтӑр урапи, мӗншӗн тикӗс кусма-ши? Лавӗ тулли Хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑр, юратнӑ мӑшӑр, тарават та ытарайми атте, хаваслӑ асатте Вӑрнар районӗнчи Малти Ишек ялӗнче пурӑнакан Геннадий Николаевич Лукин нарӑс уйӑхӗн 22-мӗшӗнче 70 ҫул тутарчӗ. Вӑл ҫак ялтах нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ, мӗн ачаранах ӗҫпе пиҫӗхсе ҫитӗннӗ. Пирӗн атте алли ылтӑн тесен те йӑнӑш пулмӗ. Геннадий Николаевич 1972 ҫулта ҫар хӗсметӗнчен таврӑнсан Шупашкар хулинчи электроаппарат заводӗнче токарь профессине алла илет. Унтан яла таврӑнса колхозра 20 ҫул ҫак ӗҫпе ӗҫлет. 1989 ҫултан пуҫласа вара фермӑри оператор ӗҫӗнче мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен вӑй хурать. 2012 ҫултанпа те тивӗҫлӗ канура. Пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн аттене нумай хисеп хучӗсемпе чысланӑ. Вӑл ӗҫ ветеран ята тивӗҫнӗ. 1977 ҫулта атте юнашар ял хӗрӗпе Нина Григорьевнӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Пысӑк ҫурт туса лартса хуҫалӑх йӗркеленӗ. Пилӗк патвар ывӑл ҫуратса ура ҫине тӑма пулӑшнӑ. Ывӑлӗсем те ашшӗ пекех пур ӗҫе те ӑста тума хӑнӑхса ҫитӗннӗ. Шел пулин те тӑваттӑмӗш ывӑлӗ Коля 2021 ҫулта вӑхӑтсӑр пирӗнтен яланлӑхах уйрӑлса кайрӗ. Ку пулӑм аттепе аннен сывлӑхне самаях хавшатрӗ. Эпир ачисемпе тӑванӗсем вӑй ҫитнӗ таран ӑшӑ сӑмахпа, ӗҫпе пулӑшса пыма тӑрӑшатпӑр аттепе аннене. Хальхи вӑхӑтра аслӑ ывӑлӗ Григорий ҫак ялтах мӑшӑрӗпе усламҫӑ енӗпе ферма хуҫалӑхне йӗркелесе тытса пыраҫҫӗ. Ытти ывӑлӗсем те кашни ҫемьеллӗ, тӗрлӗ ӗҫре вӑй хураҫҫӗ. Пирӗн атте-асатте тивӗҫлӗ канура пулин те алӑ усса лармасть. Час-часах тӗрлӗ юсав ӗҫӗсемпе аппаланать. Каласа хӑвармалла, атте пирӗн питӗ пула ҫӳреме юратать. Час-часах вӗсем пире ачисене пулӑ шӳрпи ҫиме чӗнеҫҫӗ, ӑшӑ кӑмӑлпа тулли сӗтелпе кӗтсе Аттепе анне халӗ те картиш тулли чӑх-чӗп, выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ. Атте пирӗн ҫемье тӗрекӗ, анне вара килӗшшӗ. Атте, эпир сана юрататпӑр. Пурнӑҫа хакласа тата нумай ҫул пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Эпир сана пурте хӗрӳллӗн саламлатпӑр. Пурнӑҫра кӳрентернӗ вӑхӑтсемшӗн сан умӑнта пуҫ тайса каҫару ыйтатпӑр. Ир тӑрсан ырлӑх, каҫ выртсан канлӗх туймалла пултӑр. Малашне те ырӑ та хавас кӑмӑл-туйӑмпа пурӑнма сунатпӑр. Саламлаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, 13 мӑнукӗ, хӑтипе тӑхлачисем мӗнпур ҫывӑх тӑванӗ. Ирхи сар хӗвелпеле пӗр тан Эс вӑрантӑн тутлӑ ыйхӑран Чун ҫутӑ телейпе тулнӑран Юрлать ав саркайӑк лапаян Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Пур ырӑ тӑванӗ васкаса Акӑ килсе ҫитрӗҫ аякран Кӑпӑклӑ сӑра курки тытса Ырӑлӑх сунаҫҫӗ кӑмӑлтан Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Ҫавра сӗтел тавра пухӑнса Савӑнать-ҫке мӗнпур ыр тӑван Ҫут тӗнчене килнӗ кунпала Ура хуҫа ташлать аялан Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Ялан пул Эпир хамӑрӑн юратнӑ мӑшӑра аттене, пиччене, асаттене Юрий Геннадьевич Кузьмина 60 ҫул тутарнӑ ятпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Атте нарӑс уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Красноармейски районӗнчи Яманак ялӗнче ҫуралнӑ. Кунтах ӳссе ҫитӗннӗ. Красный Сормово хуҫалӑхра водитель пулса вӑй хунӑ. 38 ҫул каялла Елизавета Геннадьевнӑпа ҫемье ҫаврӑннӑ. Тӑлӑха юлнӑ шӑлӗпе йӑмӑкӗсене пӑхса ӳстернӗ, икӗ ача ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ, ҫын тунӑ. Кӗҫӗн хӗрне Людмилӑна тӑхӑр класс хыҫҫӑн Шупашкарти Олимп резерв шкулне вӗренме янӑ. Людмила спортра чупассипе питӗ пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ. Тӗнче класлӑ спорт маҫтӑрӗ ята тивӗҫнӗ. Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командишӗн тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене пӗрре мар хутшӑннӑ. Юрий Геннадьевичпа Елизавета Геннадьевнӑн ачисем халӗ ҫемьеллӗ. Аслашшӗпе асламӑшне виҫӗ мӑнук парнеленӗ. Юратнӑ мӑшӑрӑм, атте, пичче. Эпир сана ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей те ӑнӑҫу вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, эсӗ пирӗн телей, эсӗ пури чӗре-ши, эсӗ ылтӑнран та хаклӑрах. Салампа юратнӑ мӑшӑрӗ, ачисем, йӑмӑкӗсемпе шӑллӗсем, мӑнукӗсем, кинӗ, кӗрӗвӗ, ҫывӑх тӑванӗсем. Яланхи пекех хӗвелпе кӗмӗл уйӑх улшӑнать. Пурнӑҫ хӑйӗн йӗркипе малаллах ав тӑсӑлать. Ир пулсан салам ярса Вӑратать пире автан. Ерипен ҫеҫ васкаса Вӑхӑтпа утатпӑртан. Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, Ҫут ӗмӗтӗм инҫе антар. Манпа леҫесчӗ паянах Килтен киле телей анчах. Темӗн тӗрлӗ пӑтӑрмах Тӗл пулатӑн кунсерен. Вӑй илесчӗ тӑтӑшах Савнӑ юрӑ кӗвӗрен. Пулӑшасчӗ пӗр-пӗрне Ыр туни сӑваплӑх теҫ. Вара ӳкӗ ҫӗр ҫине Савӑнӑҫ куҫҫулӗ ҫеҫ. Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, Ҫут ӗмӗтӗм инҫе антар, Манпа леҫесчӗ паянах Килтен киле телей анчах. Добрый туссем, уяв ячӗпе! Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, Ҫут ӗмӗтӗм инҫе антар, Манпа леҫесчӗ паянах Килтен киле телей анчах. Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, Ҫут ӗмӗтӗм инҫе антар, Манпа леҫесчӗ паянах Килтен киле телей анчах. Ӑшӑ сӑмах кирек темле ҫын та шанчӑклӑ тусӗ. Пуянлӑх ҫук пулсан мӗнех вара? Ан тив, пыл шерпечӗ ан пултӑр. Ырӑ сӑмах темле чаплӑ сӑйран та паха. Ҫавӑнпа та юратнӑ та хисеплӗ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлама пултаратӑр. Илемлӗ сӑмахсемпе чуна тыткӑна илес тетӗр пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ Наци библиотекин хушма ҫуртне Чӑваш Ен наци радиокомпанине васкӑр. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 8 800 201 10 70. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр, ырӑ-сывӑ пурӑнсамӑр.